Ginbuyagyag man sang isa ka ex-marine nga si Benny Bolontate nga may yara sang nangaluyag sa ila agod indi maghambal sang ila na hibaluan. Isa na diri mo si former PNP Chief General Nicolas Torre III. Sunod sa iya matapos magbuyagyag si Orly Goteza tuhoy sa flood control scandal gininganyo ini ni Torre nga maghipos. Dugang niya ginpapirma sila sa affidavit para madulaan sang kredibilidad ang mga pahayag ni Goteza kung sa diin apat sa ilang napilitan nga pirma kaginhatagan sang 50,000 pesos kaginhambal islan ang ilang mga cellphone. Nililigawan po kami na hindi na po kami magsalita para manahimik na lang po. Una niya, napatawag kami sa... Sino po ang lumiligaw sa inyo? Si, si dating Chief of Staff, Nick Torre po. General Torre po. General Nick Torre. Yes po, Your Honor. Anong klaseng panliligaw naman ang ginawa sa'yo? Siyempre yung nanliligaw, kumbaga sa babaeng nililigawan, kung ano-ano ang ino-offer, kung minsan may bulaklak, may tsokolate, pinakikita ang kagandahang loob, lalaki, para lang maibig mo. Anong klaseng panliligaw ang ginawa niya? Una, Your Honor, kinausap kami na pirma ng affidavit